Cussizu regionale torran a cumintzare sos traballos. Cust'ùrtima chida de Santu Gabine si tancat chin sas interrogatziones. In sos bancos de s'àula fintzas s'assessore a s'agricoltura Gianfranco Satta, dae meda a cuntierra chin su partiu suo e pro custu sos progressistas ant pediu a sa presidente Todde su ritiru de sas dèlegas. Isetande ite detzidet sa presidente, su partiu de Luciano Uras, Massimo Zedda e Francesco Agus assicurat chi no at a istentare. Intre sas interrogatziones aprodadas in àula, cussa de Fratelli d'Italia chi torrat a pedire contos a sa Giunta de sas ispesas de sa Regione in sa festa de su Fatto Quotidiano, interrogatzione abarrada chentza risposta ca sa Presidente in àula non bi fit. In s'ìnteri s'isetat sa finantziària de deche miliardos de euro. Pro sa Todde sa prioridade est de l'aprovare in intro de cust'annu e sa proposta de leze diat pòdere arribare zai dae sa chida chi intrat in àula ma su percursu no at a èssere fàtzile. Sa maggioràntzia però est animosa. Oje riuniat sas commissiones puru. In cussa presèdia dae Camilla Soru sichit s'iter de duas propostas de leze presentadas dae maggioràntzia e opositzione pro s'inclusione iscolàstica e isportiva de sos minores chin diabete de tipu unu. Intesu in Commissione Salude s'assessore de sa Sanidade Armando Bartolazzi supra sas lìnias de indiritzu pro s'adotzione de sos atos aziendales de Asl, Areus e aziendas ospedalieras. A pustis de trint'annos essit a pizu unu particulare nou in su casu de Manuela Murgia, sa pitzinna de seich'annos chi su chimbe de frevàriu de su millenovichentosnovantachimbe l'an acatada morta in su gorropu de Tuvixeddu. A faeddare pro sa prima borta, a pustis de annos de mudìmine, a sos micròfonos de su programma Le Iene, est Danilo Maxia, amicu de Enrico Astero, s'ex amoradu de Manuela, Oje ùnicu indagadu in s'inchiesta noba de sa Procura de Casteddu pro omicìdiu volontàriu. A su giornalista Alessandro Sortino Maxia at contadu su chi at nadu dae pagu a sos inquirentes. Su sero chi sa pitzinna est iscumparta, issu e Astero fin paris, chena in pitzeria e a pustis sa note colada chin d'una pitzinna. Su manzanu de dumìnica, cando an acatadu a Manuela morta, Astero ch'at batiu sa màchina a lavare a su distribudore ue traballabat Maxia. Distribudore tancadu chi Maxia at apertu petzi pro s'amicu. E pròpiu sa màchina est s'elementu centrale de s'indàgine. Est istada sa consulèntzia de su dutore legale Roberto Demontis a fagher torrare a apèrrere su casu. Sas fertas in su carasu de sa pitzinna difatis non sunt cumpatìbiles chin una ruta dae bintisete metros de artària a novanta chilòmitros oràrios, comente aiant nadu in su millenovichentosnovantachimbe. ma chin d'unu investimentu volontàriu in màchina a pustis de unu raportu sessuale violentu e Manuela aiat chircadu de si fughire. In sa puntada de Le Iene si contat de un'àteru particulare essiu in sos giornales de tando. Su ses de frevàriu de su millenovichentosnovantachimbe, sos genitores de Astero ant contadu de una discussione intre Manuela e sa mama pròpiu sa die chi fit iscumparta, ma comente faghian a l'ischire si Astero aiat nadu chi non bidiat a Manuela dae una bindichina 'e dies. Unu misteru, duncas, e in s'ìnteri sa Procura de Casteddu sichit a traballare. S'ùndichi de Nadale an a fagher s'udièntzia de s'incidente probatòriu. Sos ispecialistas de su RIS an a ispricare sos èsitos de sas anàlisis genèticas a sas bestes de sa pitzinna, ue an acatadu tratas de dna de òmine de cunfrontare chin cussu de s'indagadu e de àteros suzetos puru. Sa chida colada una pitzinna, istudente de su liceo clàssicu Asproni de Nùgoro, l'an investia in sas istriscias pedonales in dennanti de s'istitutu in arburada Trieste. Ma semper in cue duos annos faghet a duas pitzinnas, semper istudentes, las aian investias e fin abarradas fraturadas. Sa securesa de sos pedones rucrande su caminu, mescamente in dennantis de sas iscolas, est una de sas prioridades de s'assessoradu a sa Politzia Locale de su Comune de Nùgoro. a dispetu de sos datos chi dan a bier una minimada de sos incidentes istradales in tzitade. In unos cantos istitutos, su bonu, iscolas primàrias, bi sun zai sos ausiliares de su tràficu, ma in sos caminos prus traficados non bastat e su Comune l'ischit. Su programma, difatis, previdit àteros interventos pro sa securesa de sos pedones, a cumintzare dae sos palos pro non permìtere de postegiare serente sas istriscias. A pustis de su zudìssiu de su TAR in frevàriu, como est arribada sa sentèntzia de su Cussizu de Istadu in Roma. Pro ambos zuzes, chi si sunu pronuntziados in sos duos grados de zudìssiu, sa gara fit curreta e sos tècnicos comunales e sa cooperativa Corrasi chi s'at agiudicadu su servìtziu an rispetadu sas normas de apaltos. Sa gestione de sos sitos de Lanaittu, una de sas prendas de su Supramonte de Ulìana, abarrat de cumpetèntzia duncas de sa cooperativa Corrasi, chi in martu s'at agiudicadu sa gara de apaltu bandia dae su Comune. E tando, comente aiat fatu in sas dies coladas su Tribunale Amministrativu Regionale, fintzas su Cussizu de Istadu at respintu su ricursu de sa dita Galaveras, interessada a sa gestione de su situ pro unas cantas irregularidades. Sa gestione pertocat s'àrea archeològica de sa Sedda 'e sos Carros, sas grutas Corbeddu e Sa 'Oche, su campu base atretzadu, una tapa netzessària pro chie bìsitat sa badde e ischit chi podet acatare servìtzios importantes in mesu 'e sa natura. Un'oportunidade de crèschida andende a s'èstero, unu percursu educativu pro isvilupare sas cumpetèntzias netzessàrias pro cumprèndere sa realtade cumplessa a dies de oje. A la propònnere est Intercultura, un'assòtziu de volontariadu sena iscopu de lucru naschia in su millenovichentoschimbantaghimbe, gestia e amministrada de prus de chimbemiza e chimbichentos volontàrios. Una rete presente in chentusessanta tzitades italianas chi òperat in totu sos continentes de su mundu. Pro iscopèrrere comente funtzionat s'annu in s'èstero, su Centru Locale de Nùgoro at presentadu su programma duamiza e bintises duamiza e bintisete. Sos pitzinnos de sas iscolas secundàrias de sa provìncia de Nùgoro presentes an àpiu sa possibilidade de fàghere dimandas a chie at zai fatu s'esperièntzia de vìvere e istudiare in s'èstero pro un'annu, Comente s'iscrìvere a su cuncursu e pedire una de sas bursas de istùdiu a disponimentu.